Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV, studiyada Ukraina haberleri. Bugün iyülniñ 29-ı, bazarertesi künü. Bugün Ukrainada mahsus operatsiyalar quvetleri künü. 2016 senesi iyülniñ 26-sında Ukraina prezidenti Petro Poroşenko ferman imzaladı. Oña köre, Yuqarı Rada Ukraina Silâlı quvetleri qurulışında mahsus operatsiyalar quvetleriniñ meydanğa ketirilüvi içün qol tuttı. Mahsus operatsiyalar quvetleri duşman arqasında yıqıcı faaliyet alıp barğan, işğal etilgen topraqlarda partizan areketini teşkil etken, reinelerni azat etip olğan ayrı bir silâlı quvetler türü. Moskvanıñ Tagan rayon mahkemesi memuriy davalı mevzusında ilk qararlarını çıqardı. Bu yılnıñ on birinde Moskvada tutıp alınğan qırımtatarlar, böylece 46 kişiden altısına üküm endi çıqarıldı. Mahkeme, Tairov Rustem, Abdullayev Edem, Gavrikov Aleksandr, Usinov Kazim, Abdurazakov Osman, İbragimov Narimannı qabaatlı dep tanıdı ve 20 biñ ruble para cezasını berdi. Olar öz qabaatını qabul etmey. 2019 senesi iyülniñ on birinde Rusiye Yuqarı mahkemesi yanında 46 qırımtatar yaqalanıldı. Anda birinci Bağçasaray Hizb ut-Tahrir davası mabusları mevzusında istinaf mahkemesi olıp keçti. Adamlar adaletsiz ükümlerge öz narazılığını bildirmek içün kelgen edi. Ukrainada bir ay devamında büyüklerge quduz ve difteriyadan vaktsinatsiya yapılacaq. Bunıñ içün üç million ilâc dozası satın alındı ve vilâyetler arasında tarqatıldı. Ekimler ukrainlerni kendisini ve balalarını hastalıqtan qorçalamaq içün vaktsinatsiya yapmağa davet ete. Bu yuqunçqa qarşı balalarnıñ tek 70 fayızında muqavemet bar, büyükler arasında daa az. Ösmürlerge quduz ve difteriyadan vaktsinatsiya altı kere yapıla, soñkisi 16 yaşında, soñra er on yıl içinde ğayrıdan yapılmaq kerek. Difteriya, tse dosit dosit nebezpeçna hvoroba. Difteriya bayağı telükeli hastalıq, hastalanğanlarnıñ üç fayızı atta öle bile. Şunıñ içün er kesni vaktsinatsiya yapılmağa davet etemiz. Difteriyadan yekâne qoruv, vaktsinatsiya. Şunıñ içün vaktsinatsiya yapıñız, öz ekimlerine barıñız, bugün biz büyüklerni vaktsinatsiya yapmaq içün kampaniyanı başlaymız. Almaniya ükümetiniñ Rusiye ile işbirlik meseleleri salâhiyetlisi Dirk Wiese Moskvadaki aktsiyalarda faallerge qarşı rus quvetçileriniñ areketlerini takbih etti. Bu aqta o Deutschlandfunk radiostantsiyasına bergen intervyü bildirdi. Qayd etti ki, episi yaqalanğanlar azat etilmek kerek, Rusiye ise Avropada işbirlik ve telükesizlik teşkilâtı ve Avropa Şurası azalığı çerçivesindeki demokratik printsiplerge uymağa mecbur. İyülniñ başında Moskva şeer saylav komiteti Moskva şeer duması saylavlarına 57 mustaqil muhalif namzetni qayd etmege istemedi. Bundan sebep Moskvada narazılıqlar olıp keçti, olardan soñkisi iyülniñ 27-sinde oldı. O zaman biñden ziyade kişi yaqalanıldı. Numayışnı toqtatmaq içün polis hadimleri adamlarnı yaqalay edi, qarşılıq köstergenleri ise ura edi. Ukrain gençleri Avropa gençler festivalinde 25 medal elde etti, sekiz altın, yedi kümüş ve on tunç. Ukraina cıyma taqımı 48 memleket arasında altıncı taqım yerini qazandı. Böyle kibi yarışlarda Ukraina taqımınıñ iştiragi devamında bu eñ eyi köstergiç. Avropa gençler olimpiada festivali bu balaban Olimpik oyunları kibi. Festival Baku şeerinde olıp keçti, ava limanında sportçularnı tuvğanları ve Ukraina gençler ve sport nazir qarşıladı. Qolay olmadı, bir afta idmanlarğa qatnamadım, elime operatsiya yapıldı. Bizim memleketimiz ğayet eyi neticeler köstere, bu pek güzel. Bylo slojno sobratsya, çto-to ne poluçalos. Men altın medal elde etmek içün kettim, şunıñ içün ekinci ya da üçünci yerge men razı degilim. Amerika Birleşken Devletleri prezidenti Donald Trump Milliy istihbarat başı vazifesine. Tehastan kongressmen cumhuriyetçi Con Redklifni teklif ete. İdareniñ şimdiki başı Daniel Koats vazifesinden avgustnıñ on beşinde ketecek. Bu aqta Donald Trump öz Twitter saifesinde haber etti. Evel Con Redklif prokuror edi, o, Trump siyasetiniñ tarafdarı. Amerika Birleşken Devletleri Milliy istihbarat başınıñ salâhiyetlerinde devletniñ gizli hızmetleriniñ idare etüvi. Kabulda Afğanistan vitse-prezidenti vazifesine namzet köstergen Amrul Salehniñ ofisine ücüm etildi. Neticede 20 kişi elâk oldı, ellisi yaralandı. Bu aqta matbuat konferentsiyası vaqtında yerli başlıqlar bildirdi. Özü Amrul Saleh yaralı. Ücüm prezident saylavları teşviqat kampaniyasınıñ Birinci künü oldı. Namzetniñ binası yanında bir patlav yüz berdi, soñra binanı silâlı adamlar zapt etti. Vaqia içün mesüliyetni iç bir terrorcı gruppalaşma özüne almadı, Afganistan İçki işler nazirliginde bildirdiler. Altı saat devam etken qurtarıcı operatsiya vaqtında dört boyevik öldürildi ve 150 adiy adam qurtarıldı. Men işte edim ve patlav sesini eşittim. Yerge tüştim, tütün kördim ve qaçmağa başladım. Soñra kene patlav eşitildi. Adamlar qıçıra ediler. Öz odamda dostlarımnen otura edim. Apansızdan Salih ofisi yanında patlav eşitildi. Evim yaqın yerleşe. Pencereler sındı, etraf da cam toldı. Bangladeşte suv taşqını, 75 kişi elâk oldı, biñlerce evsiz qaldı. Bu aqta memleketniñ Fevqulâde vaziyetler nazirligi haber ete. İyülniñ ortasında memleketniñ yarısında suv artuvı oldı. Bunıñ sebebi küçlü yağmurlar. Devlet hızmetleri bütün memleket boyunca qurtaruv operatsiyalar keçire, gumanitar yardım köstere ve ealiniñ tahliye etilüvi içün merkezler aça. Gonkongta narazılıqlar neticesinde 49 kişi yaqalanıldı, 12 yaralandı. Sekizinci afta devamında biñlerce adam Gonkong ükümetiniñ şimdiki siyasetine qarşılıq bildire. Keçenlerde narazılıq parkta başlandı, andan adamlar Çin temsilciliginiñ binasına yol aldı. Olar binağa ücüm etecek oldı, adamlarnı dağıtmaq içün polis közyaşlatıcı gaz qullandı. Büyük Britaniya Gonkongnı Çinge bergen vaqıttan berli, 1997 senesinden başlap, bölgege 50 yılğa cumhuriyet berildi. Qanunlar bu yerde evel olğanı kibi qaldı, olar Avropa qanunlarına oşay ve pek Çin qanunlarından farqlana, Gonkong sakinleri ise bunı saqlap qalmağa isteyler. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler UATV.UA saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.